Óibo, huzur, añár bondú hísabe ói na. Ibá bou, ibá zamai. Onora dekón né? Ibá bou, ibá zamai. Dinizon hombolor bútore. Dinizone zena gore. Dinizone ki gore? Ye keéngori zena gore? Hoódde huzur zamai bou zena keno? Híba hoódde imam sábe biya gorá diyé de añáráre, moloi sábe. Héçe zena gore de dinizone, nekar bouwe. Keéngori? Saiya. Keéngori zena gore? Ekkán diye zamair hanot, ekkán diye hanot. Sónne tuáñra, ekkán bouwor hanot, huzur abar apne to jabar onore bou banai ai. Dekón né eçe airport, ya saát diya. Dinizone hombolor bútore, kiyór bútore? Hombolor bútore ki gore? Ya hanor mazé airport ekkán, ya ekkán. Dinizone diyóre saát, buijjó né? Huzur, airport ekkán dóijjo né, aizar bútore né? Dóijjo né? Ya gan sári diye, dinizone holla lare. Ubaye hoódde, iín hon tará, iín Cakib bá tará ar, ar banai. Toi hodin har gan, iín Montu folanar gan, iín ka Farana afar BTV ri, iín ka hode iín giya afar ri, hode iín ka hode folana ri, hode Sitangor folana tara wa, Estafa Jangir tara ga de hoto cúndor lar, héçe Estafa de Jangir tara, folana tara, folanar feeling, dosonar feeling, héçe nat der, ul der, appa der, dórer, kiyana ta gola de, no de. Dóradóri no de? Guná ne suwab? Etolla mazé mosjidor bútore betolla hotá hoiyé diya. Guná ne suwab? Buzá giyé de tuáñra ham ín goró. Hétolla no hoódde guná buli. E farar mazé ham ín asé. Guná ne suwab? Huzur guná óibo né? Huzure no hoká. Guná óibo né? Hé hísabe zenar guná, nekar bou. Dinizon nekar, dinizone zena gore. Kiyá? Maiyafua íba ar uggúa alga morotfuare saiyé zenar guná. Morotfua íba ar uggúa alga maiyafuare saiyé zenar guná. Morotfua íte nizor bouwore kúli beggúla sai faribó jayes. Ar uggúa háf pin pinná maiyafua, belos gat diya maiyafua, híbar fec sar giya asé, guná no óibo? Guná no óibo? Hétolla añárar góror bútore zena, góror bútore iza zahara zina, hélla zodi zena ó, hélla zodi zena am ói zagói, asé né nai? Añárar góre góre zena asé né nai? Agagura zena soler, hoda aró ka, ze hor gat dile, honnát ki asé? Dahá za, ót gorí fare. Thait gonzi, ki gonzi? Ibá lofélai, noóile dór no óiba. Thák. Iya, añár sina fúli uiththé né? Dahá zar né? Ikká thait foijjó mottor ki dahá zar? Sina fúli uthi giyói. Ottá iniya, añár sina honnát dahá zar né? Ek. Bur hát sila de, hát sila de, endilla. Dhar thait. Entu dhuwar baiyala, dhar thait. Buijjón, asé né nai? Fen fine de sus. Honnát ki asé? Bái fua foribó né? Juanor bettó óiye zer fua. Juane bettó óiye, maiyafua íbare sus fen fina. Buzá giyé de maiyar lombor biyadob. Dui lombor maiyafua. Asól maiya ma. Hé ma zer fua honódin dindar no óibo. Kiyá? Maiyafua íbare Allar Rosule hoódde, óiye de ennalóti sunnotor torika cíka. Ki cíka? Sunnotor torika cíka. من ولد له ولد فليحسن اسمه وأدبه، فإذا بلغ فليزوجه، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule formadde, bacca ói gele bála se nam rak, dui lombor adob cíkka de. Ki cíkka de? Adobor bútore ki asé? Sunnotor dheres. Ki cíka? Sunnotor dheres. Ze maye sus fen cíka. Ki cíka? Ki cíka? Sus fen cíka. Asé né nai bazi ó? Sus fen no cíka? E sus fen, juanor bettó óiye, juan óiye, thait fen, thait genzi. Maye yó gat de, zer fua yó gat de. Maye yó zenar guná gore, zer fuare yó zena gorabar. Nauzubillah bolen. E, ze maiyafuaye en gonzi gat de, en burha gat de, ze burhattún fet honnát, sina honnát, mangula honnát, rang honnát, duwa honnát, battú dahá za, en gonzi, ze gonzir sina honnát, fet honnát, duwa honnát, dahá za, hélla hor, hélla fen, hélla hor gat diye dóle, híbare tuáñra hor gat diye no hoiyó, híkka no saiyó. ونساء كاسيات عاريات. Maiyafua ibá hoor finné de no, maiyafua ibá lenda, lenda, lenda. Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé de. Ho kisím maiyafua? Tin kisím maiyafua hoor finní lenda. Ek lombor, eén hoor gaádde ziín fatol, fíziri fatol, baáttu gaa dahá za. Dui lombor, eddók dahá za, eddók gujja, haça hoor, entú sina dahá za, gola dhoóñr, dhuwa dahá za. Tin lombor, thaith hoor, honnát ki asé ót dóri fare. Allah subhanahu wa taala Kuran pakor mazé formar, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó holizar banda ól, tuáñra zeçé tákok na keno, ze zagat tákok na keno, añáre dhoro, añár dhor dilor mazé rakó, yián foroz. Ayat ibár mazé Allah diyán hotá hoiyé, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar ól, zeddúr dhora foré, حق تقاته, zará imandar taráre Allah dhori hoór. Ó banda, añáre dhora, aññí toré dekír. Tui zeçé zabi za, aññí toré dekír. Zotodin háyate basi asós, aññí Allah dekír. E dhorgán dilor mazé rak. Dui lombor, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ó banda, koboror mazé nuáic, nomoris, zodi aá foredde óile musolman ói. Ek lombor óiye de zotodin duniyait asós, aññí Allah dekír, e hotágan dilor mazé raik, yián mani Allar dhor. Zeçé zabi za. Ayat ibár mazé arekkán óiye de, ó banda, koboror mazé nuáic. ولا تموتن, zodi aá foredde óile, إلا وأنتم مسلمون, musolman ói. Musolman ói koborot aá. Allar dhor haré hoó? Allar dhor haré hoó? Aññí aziya diyán bicóy, ekkán bicóy hotá hoiyúm, hás gorí maa boináin ól. Rosúlottún hokkán jiníc fosón accíl de ér bútore ek lombor maiyafua. Ó maa boináin, hás gorí maikor awaz cúnodde óile. Añár flash no lage, háli añáttu amar nosto ói zaibo, thaim bari to, zamela gorar zodi thaim céc ói zagói. Tuáñra zon. Hás gorí fordar bútore maa boináin. Maiyafuaindór zoriya házar manúic jahannamot zaibo. Maiyafuaindór zoriya házar manúic jonnotot zaibo. E bicóye kessú hotá hoiyúm. Maiyafuaindór karone fuain Allahwala ó, buzurg ó, muhaddes ó, fura duniyar elómor dráibar ó, fura ekkán decóre basai fare de héilla lidar ó. Maiyafua zodi hóraf ó, fura duniyare, fura decóre jahannamot niza de héilla lidar bone. Maiyafuar zoriya fura maálda jonnoti bone, maiyafuar zoriya fura maálda zenakur bone. Allar foigambor Hozorote Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam boler, ador Rosul Hozorote Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhuma قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorot Abdullah bin Umar rodiyallahu anhu, sáhaba ibá formadde, Allar Rosule zubane hoiyé, ó amar adoror ummot, ó amar holizar ummot, ummot amar, الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ó holizar ummot, asman óite zominor bútore zedún degór ín beggín sombot tuáñralla banai, zaga zomin sombot, goru sóol sombot, guda hañçi sombot, gari bilding sombot, fuain suain sombot, keti hola sombot, bebsa sagori sombot, cúna rufa sombot, híra juhar sombot, tiañ foicá sombot, ín beggínottú aró Alla Rosule zanai dedde, cúnattú aró dami sombot, híra juhatottú aró dami sombot, tiañ foicáttú aró dami sombot, zaga zominottú aró dami sombot, zominottú aró dami sombot, benkor tiañttú aró dami sombot, 10 tala, 50 tala, 100 tala bildingottú aró dami sombot, 10 tala bildingottú aró dami sombot, bebsattú aró dami sombot, boro boro market inottú aró dami sombot, 150 háni zaga asé, házar házar zagattú aró dami sombot, cúna adde rufattú aró dami sombot, inottú aró dami sombot. Alla Rosule zanai der, المرأة الصالحة, dindar maiyafua, dindar maiyafua, nekkar maiyafua. Subhanallah bole. Inottú aró dami sombot ki? Nekkar maiyafua. Añára ehón fohór gorí, borai gorí, nizor nize fohór gorí, borai gorí, 10 tigul cúna asé, 50 lak tiañ asé, benkot asé, 10 tala bilding asé, geramor mazé biça goijjí, ID card banai, Kanada fua asé, Malaysia baf asé, Amerika, Dubai, Saudi Arob asé, hanor mazé hambul asé, golar mazé medal diya siyol asé, anti asé, dami mobail asé. Ó bái, ín sombot no, sombot no. Tor Kanada ye ham no dibo, tor bilding e ham no dibo, hanor hambul, golar siyol, medal e ham no dibo, Malaysia, Dubai fuain asé ham no dibo, zedún sombot táibo to ham no dibo. Góror mazé uggúa bou ainno dua, e bou azi dindar, tore ham dibo, tui duniyat táile cánti fabi, moronor baade jonnot. Subhanallah bolen. Rosulor hadis, ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله تعالى خيرا له من زوجة صالحة. Ó holizar ummot amar, adoror ummot amar, hare beci zomidar, añára mone gorí tiañ ola zomidar, zaga ola zomidar, bilding ola zomidar, bidec ola zomidar no, Rosul hoódde zomidar, ze duniyar hayatot táite bou fuain, zaga sombot, sagori, bebsa, duan, beggín gorí baade imanor doulot, iman zuraye, ebong koboror saman zuraye. Subhanallah. Nombor 2, خير له من زوجة صالحة. 2 lombor mazé góror mazé uggúa bou asé dua, bouwa dindar, bouwa nekkar, Allare dhora, Allare dhora de hélla. Bou zodi zura faijjó dóile, tui duniyat zohir zomidar, ahérato zomidar, tui jonnoti, jonnoti. حمد بی‌حد مر خدائے پاک را، حمد بی‌حد مر خدائے پاک را، آں کہ ایمان داد مشت و خاک را، آں کہ در عدم دمید او روح را، داد از طوفان جات او نوح را. Zomidar, zattú imanor doulot, zar bou dindar, taráttú zomidar pitibit kiyó nai. Maiyafua zodi dindar ó, lota cíyor beggín dindar, zamai uddúa dindar. Maiyafua zodi bodkar ó, fuain ó bodkar, zamai ó bodkar. Zamair uddúa bezar lagaibó. Maiyafua zodi tahajjud fore, zamai gaza háliyo namazi óibo, tahajjud foribo. Subhanallah bole. Maiyafua zodi bezal, gunágar, zamai tahajjud wala óileyo nomás uddá zagói, forborti zai. Kiyá? Bouwor hána hone há? Zamaiye há. Zar hána thík nái, zar bou nomás noforé, forda nogoré, din nái, torika nái, hítar suab bezal, hé hána háiyoré ebadot moza nolaibo, fuzziyane dóngco, teye dóngco. Bái, zar bou dindar, zar bou dindar, tar hétto zomidar manúic fitibit nái. Ó maa bóinai, zattú hamfúl nái, sinta nogoríba. Hamfúle zurai nofaré, thiañó nái, cúna cári nái, kessú nái, nottúlo nái. Uggúa mobáil zurai nofaré, bolontiyar ham goré, bouwóre nottúl di nofaré, bouwóre nottúl di nofaré, bolontiyar ham goré, besara duk goré, zilafi bese, duan bese, fan bese, hocto mehénnot gorí há, hocto mehénnot gorí há. Kintu ó holizar bái, zará duk goró ya, zará bolontiyar ham goró, zará meçi haçó, dan haçó, ruwa ruwa duk goró, foror ham goró, gulami goró, sakri goró, thiañ foicá zoma nái, bouwor hanor mazé hamfúl nái, golar mazé siyol nái, nakor nottúl nái, fua nomás diya na, deci gura goru gusso honódin no de, thiañ foicá nái, bidec fuain nái, kintu zar zodi bouwa zodi nomás foré, tahajjud foré, forda goré, TikTokor gan no sa, Facebookor gan no sa, YouTubeor gan no sa, maiyafua ibáye zamar biyadobi yó no goré, beforda no sole, en hoór gan no de ze hoó, sunnotor hélaf. Beforda no sole, zenar guná no goré, misá hotá no hoó, gibot no goré. Maiyafua ibá zodi Kuran foribar óile foré, no farile fañs ottó nomás foré, zikir goré, tahajjudor nomás foré. Misá hotá no hoó, maiyafua ibá forda loi sole, Allar hañsé sokor faní zerai tahajjudor nomás. Ó mettilla bái, dan doya bái, ruwa ruilla bái, gulami goró de bái, tor hétto zomidar duniyait mazé kiyé nái. Subhanallah. Tor bou zodi hala óileyo, seganot aileyó tui duan gor. Tor bou dindar. Tor bou dindar. Hétolla mosturat bortomanolla foros. Honikka zodi hoó mosturat hoçé asé, añí manúicolla zuhazuk goríba, honikkalle thanatani no diba, Amir sáb loi. 11,000 dahá diyum, mosturat asé de yián. Hoçé asé mani? Ayat dóri di, Sura Ahzab. 67 nombor ayat, 68 nombor ayat. Moloi sábottu fusár loibi ki hoiyé de. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Kiyólla hoiyé de mosturat, bouwólla ke jamatot za foré, bouwe fiça há faibo, bouwóre ke din zika foré, bouwe tore koborot addi bái felaibo, kiyamotor maçor mazé asami banaibo, bouwe tore jahannamot dibo. Tui zodi buzurgo, moloi sáb, imam sáb, muhaddes sáb, amir sáb, zoto tahajjud ola óile ham no óibo. Bouwe zodi sakkí de, íte buzurgo accíl, añár zamai, añár zamai namazi, añár zamai tahajjud ola, añár zamai imam sáb, kintu añár forda bezal, añáttu din no accíl, zamaiye no cíka, añáre kessú no cíka, hétunor mazé Allah hoibo de, tore fiça. Ó zamai, tore fiça, moloi sáb óile uddúa fiça dibo, bouwor karone. Tui imam sáb, bou ká thík no goros. Tui amir sáb, bou ká thík no goros. Tui ciyarmen, boro neta, bou ká thík no goros. Dami manúic accíli. Beggún sinnós. Hoçé laf fa, hoçé gunari ó. Beggún sinnós. Ze bouwólla zindigi gorór, hé bouwar tobbot yada thík asé né saiyós né? Kulfu Allah thík asé né saiyós? Sura Eklas, Sura Folok, Sura Nas, ziín namás fore sairgúa sura. Sura Fatiha óitole fañssúa, Alhamdu Corif, Sura Lahab, Sura Eklas, Sura Folok, Sura Nas, fañssúa dua, fañssúa sura, fañssúa dua, duaye masura. Fottóm óilde sona, tacahud, durud, duaye masura, duaye kunut. Fañssúa dua, fañssúa sura iín namásot lage. Saáli né, tui to namazi bonda, bála manúic, tui to duan besór, bebsá sakiri loi boói táikkos. Beggúne thiañ loi fool ói giyós goi. Bóu zodi kiyamotor maçe toó, añár zamaiye añár namás kessú no accíl. Tobbot yada ye be nuwon cúza nái, kul huwallah ye cúza nái. Cóñço kul auzu, bor kul auzu, sura Folok, sura Nas, iíno añár cúddo no accíl. Dua kunut no accíl cúddo. Namásor bútore baare foros no zani, sunnote muakkada hoón, yíano no zani, wajib hoón, yíano no zani, foros hoón, yíano no zani. Namásor bútore baare foros hoón, yíano no zani. Namás báñge de ki karone, yíano no zani. Ruza báñge ki karone, yíano no zani. Ozu báñge ki karone, yíano no zani. Ozur foros, gusól foros, toyemmum foros. Kessú no zani, bana hítalla zindigi goijjé fuain biyai de. Hosúri hár, Allah hoó de, ettór gór, tui thiañ sinnós, duan sinnós, bebsá sinnós, beçir fuare ratiya zindigi goijjós, 11 fua biyaiyós, boga foros no cíkos. Bouware wajib foros ki? Fusár loli no honodin? Thiañ di hísab loli. Edún thiañ di goijjós ki? Sabon hoçé beiccós, dal hoçé beiccós, sinir bunda gilgói hoçé, bana bouware cúru. Híin hísab loiyós. Koborot fusár no bolo, koboror mazé fusár no bolo de, ho kezi dal cúrali, ho kezi sini, houwa solor bosta, fusti hái, fusti sol háiyos, náki bini sol háiyos, náki deci gura, náki barong háiyos, náki guilla mas, fusár no bolo. Fusár no bolo. Ki gór accíl, mobail ki accíl, iPhone né, Tecno, Vivo, ki sait bebohár goijjós, ki góri bebohár goijjós, ki longi finnós, bouwore hamful hozur accíl, tottú ki accíl, sendal, iri súp finnili né, fusár loibo. Huzuror hoito fusár loibo? Hono fusár no loibo, ki loibo? فيقولان له من ربك. Imanor ID bair gor. Kiyór ID? Imanor kad bair gor. Eçé ki? Ki? Imanor kad bair gor. Yián kobor. Hoó de añár iman thík nái fiça. Ho bosór? 40 bosór. Eddurot ozirani fiça. Fiça ek lombor fiça, dui lombor agun, tin lombor haf. 70 ottú 99 haf foribo. Sair lombor mazé kobore sibibo. 40,000 bosór keéngorí tákibo? Maa boin, holizar bái, keéngorí tákibo? Há? Añár daitto ki? Añára mone gorí añárar daitto fuasá falon, kéti gora, añárar daitto duan gora, kéti gora, sakiri gora, añárar zimmadari. Añára mone gorí añárar daitto zimmadari ki mone gorí? Fuain fala, biya gora, kéti gora, al gora, saiz gora, but mara, zal mara, duan gora, bebsa gora, cúna bana, bidec zon, ó kual fara, ín duniyar. Ín no, asol daitto Allah toré di feçáiye de kiyólla hoi fare né? ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah hoó de añí toré añár gulami goríbolla di feçáiyi de, insán edde jinnatore. Toré ham ínolla di feçáiyi de no. Toré lombor zimmadari ki? ألا كلكم راع وكلكم مسؤولون عن رعيته. Kiyamotor maçor mazé beggúnottú fusár loibo, tuáñra beggún zimmadar. Zamaittú fusár loibo bour befare, bouttú fusár loibo zamair befare, bafmattú fusár loibo fuaindor befare, borlokor mazittú befare, borlokor befare. Honó ekzon basi no faribo, mutuwallittú fusár loibo maldar befare, imamottú fusár loibo muktadir befare, zamaittú fusár loibo bour befare, bouttú fusár loibo zamair befare. Zimmadari ki? Añárar lombor zimma óilde ki? Añí dahá di aziya. Zara zimmadari no buzó, ó bái, racon suron, ges suron, sabon suron, baic suron, telfal suron, baade mas kinon, bazar goron, duan beson, raittó óile hombol zafon. Yián né zimmadari? Afáre loi bálobacó, óre bálobacá, tor bálobacá te feçai dile Allah re. Bálobacá beggín moronor fore. Bálobacá beggín moronor fore. Bálobacá hare hoó? Dahá zaibo moronor fore. Dahá zaibo moronor fore. Añára zimmadari, asól zimmadari ki Allah dahái der. Sura Taharim, 6 nombor ayat. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا. Ó kolimawala banda. Hare hoiyé de? Kafer ókkol naki imandar ókkol? Amanu mani zara imandar, zine foijjó لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Zara kolima foijjó, zara kolima foijjó, Allah tarare dahái der. Ó holizar banda amar, قوا أنفسكم, tor gayanore jahannumottú basa tor zimmadari nombor 1. Añárar zimmadari ki? Añárar zimmadari ki? Hona racon suron, biya goron, fuain falon. Honekkán hoile belo. Añárar zimmadari ki? Añára gorir ki, Allah zimma diye ki? Allah hoódde, Allah mor zimmadari, قوا أنفسكم, gayanore jahannumottú basa, foila zimmadari tor. Nombor 2, arekkán di tor zimma. Hoódde huzur, arekkán ki zimma? Aró ki asé niki? Ebar dahái der, وأهليكم نارا, tor ahalore basa, toré yó basa, tor ahal mani bou fuaindore jahannumottú basa. Foroz, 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 namaz foroz, ruza foroz, forda foroz, bouwore jahannumottú basan nan, ó banda, tor foroz. Zamar foroz, zamar foroz. Hoói no faro? Morotfuaindór daimi foroz tinnán. Tobolikot no zaile de hoçé faiba. Ek nombor or mazé sorbo obostát Allaré dhoora. Allaré dehe foroz. Dui nombor nagi óite añçu foijjonto gúri raká foroz. Tin nombor nizor bou fuaindóre, zin nizor górot asé, nizor bútore, taráre sóola tor foroz. No soliyum, no solile tui tor nam doyus hákku. Guccá óile hono doyus háre hoó. Thondha zola di tarare. Ói bole. Fam besi tarare. Doyus hoó de uba. ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Tin kisimor maincóre jonnot háram, háram. Añí hoódde no, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoiyé de. Hér bútore ek lombor mudminul hom, gaza hoiya, nica hoiya, yaba hoiya, zuwa kéloiya, tas kéloiya, bit kéloiya. Tolla jonnot háram. Mori faribi de. Kintu hoói no fari tor obosta. Jonaza foraibo honó rohom, moulovi sábe. Zehetu farat accíl. Ó nicakur, gazakur, modkur, yabakur, tabletkur, zuwakur, tas kéloiya, bit kéloiya, tolla jonnot háram. Nombor 2, akul waladain, baf mare gulam banoiya. Baf mar hóbor no lo. Nize dami dami hána há, dami dami gande, kuriyar hombol sába, bafor hóbor nai, mar hóbor nai. Tolla jonnot háram. Tui tahajjud foilleyó, 11 bosór hój goilleyó, kualor zot banaiyóre, 18 bosór toblig goilleyó jonnot háram. Añí hoódde no, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoiyé de. Nombor 3, tin nombor or mazé óilde ad-doyus. Tolla jonnot háram. Hoódde doyus háre hoó? الديوث لا يدخل الجنة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Tin nombor, Rosule arek hádisot hoódde, doyusore jonnotot no dibo. Doyus háre hoó? Doyus hoó de uba, zar bou, fuain, maa, boin, beforda ham gore, córiyotor baáre gore, dekíyore, sai taa goriyóre, mana no gore, tare hoó de doyus. Doyus কখনো জন্নতে যাইতে পারবি না, ঢুকতে পারবি না, তোর জন্য জন্নত হারাম। আমি বলি নাই, রাগ করিস না ভাই, তোর পা ধরি ক্ষমা চাই। Muhammad sallallahu alaihi wasallam আমার আদরের রসুল বলছে, আমারও রাগ করি নাই। এ জাগা যদি পুলিশ থাকেন, স্থানীয় থাকেন, রোহিঙ্গা থাকেন, সবার পায়ে ধরি মাফ চাই, প্রশাসন ভাই, পাবলিক ভাই, রোহিঙ্গা ভাই, আমি বলি নাই, আল্লাহ রসুল বলছে, ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة। নম্বর 1, Mudminul hom. Nombor 2, akkul walidain. Nombor 3, addaiyus. Ek lombor or mazé jonnotot zaito zai no faribi, zaito farbi na, jonnotot dhukbi na, zibone dibo na, zodi Allattú mon saile. Tor zonno jonnot haram, jonnot haram, ami boli nai. Amar ador Rosul bolen, tor zonno jonnot haram. Kar zonno? Zara yaba kái, zara gaza kái, mod kái, dhule gure. Asé né nai? Zara bezal, zuwa kéla, bet kéla, kélaite kélaite afar nottún uddá mari diye hoódde. Afa bole honna. Bou, bou. Bouwor dhaggit tái uddá mari diye hoódde kélai. E Rosule hoódde tor zonno jonnot haram. Hái dailo. Nombor 2, akkul walidain, baf ma táke hóbor no lo, ma bafor hóbor no lo, hoódde huzur gulla baddi bayon di hái kesa buris, beci moza óiye, 600 tiya di loiyi, tore hén fiça dibo, 1100 tiyar fiça. Hoódde huzur kiya? Hoódde gulla bad saile ka fiça? Ó bare, gulla bad saiyos, tor maye ore fuan amar lon no fare, ola mas kinto tiya nai, gulla mas sodde, TV tower or gujja. Zamtolir mazé ma, Calbagan baf, emmikká baf mare félai, gulla mazé de rata gura hádde bole, kual fara horiya. Dahá zaibo koborot. Koborot zaibar age to dóngco tor uore. Baf mar sokor faní beci hora. Baf mar sokor faní beci hora. Ma bafor sokor faní foijjé en goile jahannom, ma bafor dua goijjé en goile nicakure jonnot. Subhanallah bolen. Hó dudin noó ne, ebbe cótto asé noó. Allar Rosule hoiye age age hoidde no. Hóde huzur asé ne, ebbe sóiyi hadis. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال, Hozorot Umaror fua Abdullah roziyallahu anhu hoódde, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bolen, "رضا الرب في رضا الوالد", zalla baf ma razi, talla Allah razi. Alhamdulillah. "وسخط الرب في سخط الوالد", zalla baf ma naraz, te zodi haji saf, imam saf, moloi saf, thikana jahannam. Añár Rosule, "الجنة تحت أقدام الأمهات، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام." Rosulor zubane hoódde, ó buzurgo saf, haji saf, fir saf, tor mar thengor tole tole jonnot, tole jonnot. Subhanallah bolen. Mar tole, hoódde huzur, añár ma hangi, añár ma magi, añár ma beyadob, añár ma cuçaha, añár ma bezal, añár ma fol, añár ma naforman, añár ma cúkur no gore, añár ma añáre de no fare. Tarfore yó tor ma, tor ma, tore feçot loiye, tore dud diye, tore bukot loiye, tore nai falon goijje, tor ma, tor ma, tor ma, hangi ma, fagla ma, biyarimma ma, atur ma, zodi dua gore jonnot, sokor faní foille jahannam. Buzon no hon obo, itara maikot funen no hon obo. Añár Rosule ar uggwá fura hadis. "هما جنتك ونارك، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام." Rosulor zubane hoódde, baf ma tolla jonnot, baf ma tolla jahannam. Baf ma tolla jonnot. Hoódde leká fara goijje, hafez, alem, muhaddes, mufti, fir saf. Class 1 ottú loi 10, IUB, 11, 12, degree, honours, master. Fori félaiye, kintu baf mare somman no de, ore kual fara. Fonná fori laf nai, duniyait dóngco, ahérote dóngco. Tor fonnáye has no dibo. Fonnáye has no dibo. لا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Ma bafore tók de, galali goribi duror hotá, adda habi duror hotá, uf, keén goittám, itarare loi, héddur hoile jahannam, kessú gora no foribo addúr. Zodi ma bafe hoó, "A fut, eén keén gorós diya, a fut," héddur hoile tor addi bá felaibo koborot. Tor ar kessú nai. ولا تنهرهما, dok no dibi. Maa bafore jajjaran no maribi. وقل لهما, dini zonore, قولا كريما, misti báca, bála báca, femor báca, ador báca, thánda báca loi hotá ho. Añí hoiddé na Allah? Allah. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Allah foror aretot hoór, baf mar muúntu zane en no hois, añí mastor, añí daktor. E ma, añí kolej foijjí dé né, añí molesa foijjí dé né, añí muhaddes né, añí chairman MP né, tor MP re ketabur. Maa bafor muúntu eçé MP, montiri, mastor, alem, muhaddes kemotore dai. Toi keén goittám? واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Sura Boni Israilot Allah hoóde, maa bafor muúntu zane kuñçot, fulicor hañsé, joj sáfor hañsé, refor hañsé, asami zebabe engori diya, maa bafor dháke molesa óliyo, muhaddes óliyo, mastor óliyo, chairman óliyo, mazi óliyo engori diya. Ama, añí aiccí dé, asté asté hotá, héçe dok dile hóbor asé, thikana jahannam. Subhanallah bolon. Asamir dol gorí hotá maar muúntu. Fua uggwá bóle Saudi Arob giyé. Aiccé bóle 7 bosór baade. Maye bóle muúntu hosu uggwá diyé. Héçe bóle baiyam baade, bet baiyam diyé. Saudi Arob itin no dehe. Mare hoódde, "Ammu, ma ish haza." Kual faitte maye hoódde. "Ammu, ma ish haza." Óre kufal. Tor haza ketabur age, age, maye ki hoiye? Udu guccare ar bondi zabo de. Ki hoiye? Tor haza bad de, age. Maye buze. Maye buze na, iba ar bondú hísabe tolla huzure dhekka di farim, tuáñra no farim abar. Maye buze na, ar iba buze niki? Allah hoódde maye za báca buze báca loi hotá, héçe ultha fultha no goris. Amerika giyé bóle 7 bosór baade aiccé. Fuaye, maye bóle modú bát diyé. "Ammu, what is this?" Kualor duke no goillám, o fut. Tui ki hoós? Amerikattú aiccé de bóle mare hoódde, "What is this?" Maye hoódde, "Gada, aga há bela." Maye what is this buze? Buze né? Te mare leke what is this, what is one letter fetter kela gore? Mare hoó, ama iín ki no sinir. Asól báca loi hotá, mar báca loi. Mutamuti mare zodi betella kutella hoós, héddur dó honi fari. Ze báca loi ma buze, hé báca loi hotá hoó. Mar mon hóraf no goris. Mar mon hóraf no goris. Añí hoódde Allah hoiyé de. Héddur no óibo. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Bana goillé no óibo. Fañs wokto nomazot, Kuranor fore, tahajjudor fore, toboligot, ze zagat dor, at tulibar fore fore, ma bafolla age dua gor. Ma bafolla. Fuaindore dahá der, ma bafolla fuaindottu dua age gor. Ze bouwore dahá der, ó maiyafua. Ze maiyafuaye beggúnolla dua gore, zamailla no gore, dua kobul hobe na. Subhanallah bolen. Ze maiyafuaye dua gori faijje, zamailla no gore, tor dua kobul no óibo. Añí hoiddé no, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé. Zamai zodi halami óileyo dua gora foribo tottú. Noóile tor dua no zaibo ór mikká. Fottí din dua gor, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Allah dahái der. Hárikkán no zai. Hér bútore ma bafor naforman hoçé no zaibo? Jonnotot no zaibo, doyus, jonnotot no zaibo. Hárikkán no zai, ar zimmadari ki? Abar ei, ar zimmadari ki? Ar zimmadari ki? Ek lombor ki? Nizore jahannamottú basa. قوا أنفسكم. Dui lombor zimmadari, وأهليكم نارا. Bou fuare jahannamottú basa. Hoódde huzur, hétolla hoódde mosturat kiyólla zade hoi faro né? Bou fure jahannamottú no basaile fuaine no base. Bouwe fuain biya. Bouwe ki biya? Tuáñrar ikká hone biya fuain? Gesor sulaiye. Ói bóle. Gesor sulaiye fuain biya de. Hone biya? Bouwe, ze maye fuain biya, ze mattú fuain óibo, ma ibáre toblig ot niza, kerat cíka, namaz cíka, forda cíka, din cíka, sunnot cíka, ahlak cíka, noóile ma zodi beforda behaya ó, fuar TikTok ot de Facebook ot óibo. Fuare zodi dindar banaito só, bouwore din cíka, hétolla mosturator mehénnot gor, górot talim de. Górot ki de? Talim de, Fazail Amal Muntakhabator niza. Talim de, bouwore thík gor, tolla foros. Kiyamotor maçot zodi eddur hoó, zamai bole, "Moloi sáb, Amir sáb, dór buzurgo." Zamai bole jonnotot zargói, bou bole jahannam ói giyói. Ó Allah, añáre ekka jahannamot dór, tui guná goijjé naforman. Hóde añí moloir bou, hóde moloi sáb jonnoti, moloi añáre jahannami banaiye dé. Ki hoó dé? Moloi ki hoó dé? Hóde kene, kene banailo? Ó Allah, moloi sáb íba imam sáb accíl, amir sáb accíl, buzurgo accíl, tahajjud wala, añár kerat ó bezal, namaz ó bezal, forda ó bezal, tait burhá gat ditam, tait hoor gat ditam, ultha fultha solitam, agagura zaitam, mobailor gan saitam, haram ó mana no goitto. Haram ó mana no goitto, hosuri har? Hosuri har? Zamai. Dóribo ebar. Añár namaz dua bezal accíl, sura kerat bezal accíl, sunnot bezal accíl, ruku sejida bezal accíl. Añár zamaiye no cíka, zamaiye foijjé dé, zamaiye goijjé dé. ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Añí jahannami óiye dé no, zamaiye banaiye dé. Añí jahannami óiye dé no, babaye banaiye dé. Basi faribó né? Basi faribó né? No faribó. Allah añáráre bou fuaindóre jahannamottú basaibólla, aijjó óite bouwore góror mazé talim dibolla, bou loiyóre tobligot baáribolla, beggúnore kobul gorí louk. Allahumma amin. Noóile koboror mazé fiça dibo tore. Bouwe hábaibo de fiça. Ham ful don sunnot no, wajib no. Kerat cíkon foros, namaz cíka foros. Dhila dóra sunnot, miswak gora sunnot, forda gora foros. Iín loi tana-tani de, iínor hono hotá nai. Kintu zuún dorhar nai, iín loi tana-tani. Hé hísabe ki hoiye? Allar Rosule ki hoiye? الدنيا كلها متاع، الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Duniya yián boro sombot. E duniyar zoto sombot asé, híra johar, cúna cani, beggúnottú aró dami sombot ki? Den dami sombot ki? Dindar maiyafua, dindar maiyafua, beggúnottú aró dami sombot, dindar maiyafua, dindar maiyafua. Hé hísabe hóde huzur dindar maiyafua no buzilam, maiyafua dindar óile fuain beggún dindar ó, zamai ó dindar ó, elaka gura dindar ó. Maiyafua zodi bodkar óile, góttiya bodkar. Héilla kobul ó, híbar nam Balam bini Babur. E híbar hañsé, e beimanor gucthí beggún giyé bóle. Ó Balam, ó fir sáb, buzurgo sáb, añára onor hañsé aiccí de. Kiyólla? Onore zedún thiañ diya foré, cúna diya foré diyum. Kiyólla, ki gorá foribó de? Onor dua Allaye kobul goré. Onor dua Allaye kobul goré. One bana dua goríba de. Faár ibá tuçí óruwa, héçe uggúa faár accíl bóle dóijja. E faárot uçí dua goró. Hózorote Musa aláihissalam hoçi zagói fán. Musa añárar loi ziti no fare fán, añárar loi zuddó goille Musa fiça há fán, dóngco ói zagói fán, hoçi zagói fán dua goró. Hár hañsé ki de? Balam bini Babur fir sábor hañsé, zibár dua Allah kobul goré. Fir sábe hoódde, "Ó bái, añí no fariyum." Kiyá? Híba uggúa Allar foigambor. Híbar biruddé keéngorí dua goijjum? Híbar biruddé keéngorí dua goijjum? Híba uggúa Allar oli. Híba uggwá Allar foigambor. Hoóde nofaribá, hoóde nofariyum. Hén hoiyé bar bóle na haçe. Bouwor hañsé giyé bóle, har hañsé? Bou dindar noóile gozob hontú aiyé só. Ettór fissá. Bouwóttu din nái, bouwór hañsé giyé bóle, "Ó maiyafua, tui añárar gucthír, hontará, añárar gucthír maiyafua, tui cúndori maiyafua, tui fir sáfor bou boinnos, añára toré edún cúna diyum, edún thiañ diyum, eto thík ól, edún cúnar hát diyum, tui tor zamairé bera, tor zamairé bera." Tor zamai zodi no mane, tor hotá no fúne, tui hobi de, añí toré félai zaiyum ói. Toré félai zaiyum ói. Añár gucthír keén hoic? Héen hoilé tor zamaiye manibo. Ratiya bóle zamai aiccé fissá. Ó adoror zamai bóle, ónore añí ekkán hotá hoi, ki hotá? Bouwe buzar de. Hoóde, Allar foigambor Musa alaihissalam, tui Musalla dua no goriba. Hoilla goriba? Fólana koumolla dua goriba. Zine Musare háitto zaibo, maitto zaibo, Musar koum loi zuddó goribo, taralla dua goriba, tarare zitai de fán, Musare hoçai de fán, Musar koumore dóngco ói zagói fán, uldha dua goriba. Zamaiye hoódde añí no fariyum. Foigamborolla ki nai? Biruddó dua. Hoódde no faille añí toré félai zaiyum ói. Toré no sai. Laásottún beçir fáñdot fori. Har fáñdot? Har fáñdot? Bouwor fáñdot foriyóre. Eçiya nai, bouwor fáñdot fori. Dana súraito de beça. Mula súraito de beça. Sabon súraito de beça. Sim kard eçe eçe eri, ofisot de beça. Na, bouwor hotá dóijje. Bouwe hoódde, hoóde héçe bóle guná no óibo. Hoóde héçe neka durot zai faribó hoiyé. Héçe mouza kúla no foré bóle. Kiyólla giya? Héçe zai, héçe mitingot boiyér. Héçe 500 tikka hotá hoi hoi. Óçe zai, beggín duri ai. Mitingot boi, héçe zaile, hoóde kessú no, iti alugula, Bumbaiya sudago, bouwor hotá fúinne fúniyóre, bouwore diyé, sóorir mazé diyé, ofisot de beça, zeçe eçe de beça, zeçe eçe de beça, taré ki hoó, onorar ikká, añárar ikká doiyus hoó. Ó, thík asé tóile. Taré hoóde doiyus. Bái, hé hísabe bouwor hotá zeçe eçe dóri no fare. Jahannam tuiyó zabi, zar thiañ céc. Hétunor mazé bouwe hoór, fir sábore, ó fir sáb, adoror zamai bóle, tuáñttún añár hotá fúna foribó, noóile hombolor bútore no tákiyum, zarigói. Tar cúndor bou, zaile hóbor asé. Hoóde goríyum. Giyé bóle, faárot uçér, lamba góthona, uçíyore halla boddua gorédde. Kiyólla giya? Uggúa bóle maincé dua gorédde mosjidor barandat boi, imam sábore, imam sábor gaore zula fira dórouk, Allahumma amin. Harore. Muttó diye dua gorédde bóle barandat boi boi. Imam sábor bouwor gat, mouloir gat, madarasat zula fira dórouk, mailla dórouk, foribó né? Há? Dóribo? Accá, faijja thiañr gozob loi mouloir gaor foribó? No mato ká? Zeçe eçe dua kobul ói ni? No mato ká? Zeçe eçe dua goró. Añí zodi boddua gorí mammare jahannamot de, héçe solibo ni? Bái, guccá no óiyo. Yá, yó, Allar foigambor Hozorote Musa alaihissalam, Hozorote Musar biruddó uldha dua gorér. Hone? Balam bin Babur, Musa alaihissalamor decór fir sáb. Har hotá dóri? Bouwor hotá dóri. Bouwore thiañ foicá beci diyé. Ó Allah, Musare hoçai de, Musare dóngco gorí de. Koume jabbariya, tarare zitai de, koum inore, ducmonore zitai de. Hén hoi no tore, zubanottú niyalaibar age Allah bóle boddac no goríyore, uba de Allar dustó, Allar foigambor. Boddac no gorí, zillán bóle niyala diyore, a gorí raikké, ar mati no fare. Nauzubillah bóle. Zile kuarat ehán niyoli giyé. Héçe ar dua tua nái, matibar nái. Laásottún ziliyan dahá giyói, ziliyan no gole, yá uzor der guzorer, Allah naraz ói giyói. Hétunor mazé Allah zehétu naraz ói giyói, ó koum, ziíne bodduwa goittó hoil, har uldha? Hózorote Musa alaihissalamor uldha. Ziíne bodduwa goittó hoil, taráre dhaikké. Ó bái, añí tuáñrar hotá dóri, beçir hotá dóri, Musa alaihissalamlla dóngco óibolla, tuáñra zitibólla bodduwa goijjílam, bodduwa goijjílam. Fuare fuare añár zil bair ói giyé goi, añáre Allah dóngco gorí diyé. Hóde ki goittám, Allah taala naraz ói giyói. Hóde yá keéne bo, tuáñrare ekkán buddí dahá di. Ó maa boináin ól, maiyafuain dindar óile, fura duniyar elómdar, alem háfes niyóle, tobligor murubbi niyóle, maiyafuain bodkar niyóle, zenar bazar niyóle. Faijja thiya zena goró. Hé hísabe daháidde, sóiyi Allah, dami manúic uddúa, moloi sáb, maistor, dhaktor, tahajjud wala zena goríbo né, maiyafua bodkar óile. Keéne? Ebar buzó. Hétunor mazé Balam bin Babur buzurgó íba, Allah zehétu gozob di félaiye, zil niyóli giyói, mocuwara dedde, ela ki goittám? Hóde tuáñra ekkán ham goró. Hóde Musa alaihissalam ziti no fare fán. Musa alaihissalam hóde ziti no faribó. Musa alaihissalam ki no faribó? Ziti no faribó. Musa hóri zaibói. Tuáñra ekkán ham gorí faribá né? Hóde tuñí de ar dua de goijjó de, Allah tuáñrar naraz ói giyói. Yáde dua ar kobul no óibo. Hóde dua gorá no foribó. Dua sára Musa hóribo. Nauzubillah. Dua sára, añí fondicon ekkán buddí dahá di. Hol dahá di ki? Hóde tuáñra aiyédde haliya Hózorote Musa alaihissalamor fouj loi, gucthí loi, koum loi horé bairibó? Jehádor moidanot zaibó, zaibar age tuáñra fotót, jehádor moidanor mazé juddó solibó, tuáñra fote fote cúndor cúndor maiyafuain zuún asé, tuáñrar bútore cúndor maiyafuain zuún asé, iínoré eén babe házaiba. Házaiba de hása, hoor fináiba de bútore gaa dahá za fán. Hoor fináiba de, eén fatol hoor fináiba, ze fatol hoor sina dahá za, bútoror gaa dahá za, fet dahá za, beggín baát fudai dahá za, héilla hoor fináiba, ar faille eddók dahá za, eddók dahá no za, fet dahá za, sina dahá za, héilla héilla hoor fináiyore, dekíle nozor zade héndilla hoor fiñdai, héilla gorí háza fiñdaiyóre, maiyafuaindóre tuáñra rastát niyalai do. Jihador moidanot zetunor mazé Hózorote Musa alaihissalam bair óibo, hé thaimor mazé tuáñra maiyafuaindóre rasta rasta niyalai diba, muúntu fakká raiba. Musa alaihissalamor fouze dehé fán, komandare, mujahede dehé fán. Ki goró? Cúndor cúndor maiyafuain táile házaiyóre, fatol hoor fiñdai, gaa dahá za de héndilla. Héilla goríyoré niyalai do, sainna di diyóre. Hóde niyalai diba ekkán hotá, ar maiyafuain ínoré cíyai diba de. Musa alaihissalamor koume, fouze, mujahede zodi tuáñrare dóitto saá, gaa lagai diba, firi no aiba. Nauzubillah. Cíyai diba. Yián buddí hone diyé? Ó fissá Balam bin Babur. Kiyá? Ói ze íbar dua kobul no óiye, gozob di félaiye, yá buddí yián diyé. Hétunor mazé ítara buddí moto ham goijjé, maiyafuaindóre hoor fiñdai, fatol hoor, uidda funa, héilla gorí háza fiñdai, ziín dekíle morotfuainde suk rahái no fare, héilla goríyoré háza fiñdai, jihador moidanot, rastat, gaçot, rastat, faárot, agagura muúntu muúntu fakká raár. Maiyafuain agagura di félaiye. Hítara yó agagura ítarar gaat muúntu fore fán fán goríyoré áñçe jihador moidanot. Héçe bóle morotfuaindór suk hotún rahái fare? Hé? Rahái faribó né? No mato ká? Imam sáb loi maiyafuain maton jaiz asé né? Nái ká? Imam sábor dúda ki zaibo? Suk zaibo, guná óibo. Kiyá? Híyan Allah hoó diyé. Híyan Allah hoó diyé. Allah Rosul ókkole hoiyé dé, tolla uddá foroz, tuáñlla uddá foroz, foroz. Subhanallah bolen. Hé hísabe hétunor mazé Hózorote Musa alaihissalam jihador moidanot juddó cúru. Juddó ki óiye? Cúru óiye itará maiyafuain niye, hon fathi? Biruddó fathi. Maiyafuaine háza findai, fakkarar mazé mazé maiyafuaindóre jihador moidanor mazé niyala diye. Juddó cúru óiye, Musa alaihissalamor ducmon beiman loi, Hozorote Musa alaihissalam, tarár loi ki óiye? Koum loi juddó óiye, binnalottú juddó óite óite belgol dosar, kintu zeto oto hoçi zargói, Musa alaihissalam hoçi zargói. Allare dhak marer, "Ó Allah, tui no añálle wada goijjós de, añáre juddót aito hoiyós, tor bol loi, tui hoiyós innallaha maana, añí tor fúañre así, tor bol loi aiccí de, yáto añár koum hoçi zargói, cóhid ói zargói házar házar. Ó Allah, gótona ki?" Boni Israilor hándanor bútore Musa alaihissalamor lockor 70,000 cóhid gorí félaiye bóle. Subhanallah bolen. Házar? 70,000 cóhid gorí félaiye. Hone? E koum ine, ducmone. Musa alaihissalam hoódde, añár koum de fúra zargói, Allah, tui de añáre zitai diba hoiyós, aziya dinor bútore biló goilto hoisá. Hétunor mazé Allah hoódde, "Ó Musa, añí tolloi wada goijjílam, tui wada goijjós tolloi, thík asé, sutti bái félaiye tor mujahide, tolloi wada goijjílam de, tui añár moto solile, toré bol diyum hoilam, kintu tui añár hotá no manos." Hoódde, "Keén no mani? Tui manile tor komandare no mani. Keén goijjé? Tor komandare añár uldha goijjé ham." Kiyá? Añí beggín sói fari, bordac gorí fari, zenar guná bordac no gorí, bordac no gorí. Allah Kuranot hoiyé, Allah Kuranot hoiyé, "Wala taqrabuz zina." Zena no goris no hoó, zenar dhák uddá no zas. Zenar dhák uddá no zas. "Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Allah Kuranot hoódde, zena hoóde yián fura hórafor gujjali, burair gujjali, hétolla zenar dháke no zas, zenar dháke no zas. Zena marattok hóraf. Zenaye ki goré? Zenaye ebadotor maza dóngco goré. Zenaye beçi fuain dóngco goré. Allare naraz goré. Jahannam kinilo. Bout asé. Hé hísabe zena goille Allar rahámot nozorottún dur ói zagói. Ó Allar poigambor Musa, añí tuáñlla wada goijjílam, tuáñre bol diyum, tuáñr komandaror bútore, mujahedor bútore zena cúru goijjé. Hétolla rahámotor nozor firai félai, modot tuli loi félai. Nauzubillah. Hóde hoçé saágoi. Zai saádde bóle, Hozorote Musa alaihissalamor uggúa boro komandar, mujahedor lidar. Ó koum uníwa, zine zuddó goittó aiccé, beiman óle, tará ódde maiyafuain niyala zedún cúndor cúndor, híinore bóle dekíyore lalos raái no fari uddá mikká maiyafua. Gaa dahá zar baáttu dái. Cúndor cúndori maiyafua ibáre icára goijjé báre aiccé bóle. Hétunor mazé maiyafuaye maiyafuare lottai, maiyafuaye gaa lagai diyé, cúndor maiyafua ibár lalose tái no fariyóre zenar mazé ki óigiyoi? Mujahedor komandar zenar lami giyói. Allah ekzonor zenar gunar karone 70,000 Boni Israil cóhid gorí félaiye. Allahu Akbar. Allah bordac no goré. Ki no goré? Bordac no goré. Ó Allah, añáre ke hoçai dor? Tore hoçai didde tui aisá. Hoçé? Tor mujahede zena gorér. Honnát, honnát tuá. Honnát tuá, tui aisá. Héen zettó hoiyé, hétunor mazé Hozorote Musa alaihissalam tuaitó zadde saádde ói, ek zagar mazé tambur bútore maiyafua uggúa lagi giyói. Mujahed ekzon, imandar. Allah bordac no goré. Hízat zoibar zoriya Allah Musa alaihissalamore ki gorí félaiye? Naraz ói mujahedore ki gorí félaiye? Bol no de Allah. Lasottún Hozorot Musa alaihissalam kotol gorí félaiye. Zenakar. Hénnan tui toba goijjé abar. Ó Allah, tui añáre beezzot no goris, zenakar céc goijjí. Hétun ammá de Allah subhanahu wa taala, Allah bóle biloré goilto no de, biloré goilto no de, biloré bóle tiyagaré rakí. Hétun ammá de abar zuddó cúru goijjé. Hénnattú zehón zena bon ói giyói, maiyafuain loi, mujahedor loi dur ói giyói, mujahedoré mana goijjé, tuáñra maiyafuain zin uidda muidda dehór, hítarar dhake no zaiba, no zaiba. Añára uçiyum. Hétun ammá de maiyafuain loi zettót dur ói giyói, maiyafuain loi ar gol ói giyói, maiyafuaindór ettú nozor fira félaiye, Allah modot goijjé, Hozorote Musa alaihissalam, Allah zitaiye. Alhamdulillah. Hé hísabe uggúa maiyafuar karone Allar poigamboror loi dó hon naras ói giyé Allah. Naras ói giyói, ekzone zena goijjé, 70,000 Allah cóhid gorí félaiye. Allah mujahedor jihador maçore Allah rahamotor nozor fira félaiye. Ze jihador maze Allar modot lage. Bara ekzone zena goijjé de. Hé hísabe, bái, hé hísabe maiyafuain zodi aiccá, morot íba mujahed, íba Allahwala, íba buzurgo, añí onárar hoi, toblig jomat, sino né tuáñra? Goró de né? Añí tobligor sáñti hísabe hoidde guccá no. Toblig jomator maze 15 zon, 20 zon, maze maze 30 zon táke. Kessú din age añí baáre óile maáz jamatot 26 zon diyé, mani mamur beci ói giyé, uzuror fuañra zaiyum. Kintu beci óile kessú zamila niyom. 15 zon mutamuti dóro, 15 zon morotfua Allar rastat baáre, héçe zodi uggúa maiyafua tá, howa? Héçe giyé de ér bútore 10 alem, 500 tahajjud wala furana buzurgo, hoilla buzurgo, e Bali Yusuf murubbi uddú asé de dóro na. Ali Yusuf murubbi asé, íbar hélla murubbi asé, héçe uggúa maiyafua zodi táke, buzurgo ine thík raibo na? 15 zonot zodi uggúa maiyafua táke uggúa jomatot, 15 zon beggúnor niyot hóraf gorí félaibo. Kiyá? Zeén buzurgo óibo goi, hámaka sók hoikká zaibo. Aró cúndor óile, híba zodi thait hoor gaat dile, híba zodi gaattún zodi gaa dahá za de óile, niyot raái faribó né? Ruku dile dó hoikká sai táibo. Subhana rabbiyal azim hoibo, náki afar uzu? Hé? Hétolla wala taqrabuz zina, dhake uddá no zas. Ó holizar maa boin, ó amar adoror maa boin, Allar Rosule zanai der, Allar poigambor Hozrote Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foran, Rosulor zubane hoódde, "Iza zaharaz zina war riba fi qati'an." Zettót mazé zena am ói zaiboi, ze zagat zena kullum hala ói zaiboi, am no táibo, zena bari zaiboi, war riba, cúd bari zaiboi, lafor thiañ. Zena de, "Iza zaharaz zina war riba fi qati'an." Zodi bari zagói de óile zenar guná, cúdor guná, zena zodi fote fote ói zagói, góre góre farar mazé agagura zena zodi beci ói zagói, "Qad ahallu bi anfusihim azaballah." Aw kama qalan nabiyyu alaihis salatu wassalam. Allar Rosule formadde, "Ó ummot, tuáñra yián mone goríba, tuáñra Allar azabore kini ainno de, kini ainno de. Allar azabore dhahai ainno de mone goríba." Ze zagar mazé zena am ói zaiboi, cúd am óibo. Ki am óibo? Ek lombor zena. Ze iza zaharaz zina war riba fi qati'an qad ahallu bi anfusihim azaballah. Allar Rosule formadde, ze zagar mazé zena am ói zaiboi, zena hono guná de mone no goríbo. Tuáñra yián mone goró, Allar Rosule formar, "Qad ahallu bi anfusihim azaballah." Tuáñra nize zena yiánor karone Allar azabore dhaki aníba de mone goró. Mane Allar azabore ki goilla diya? Niyai félala de. Allar azabore thani aníla diya. Hálal mone goríla de. Azabore ki mone goríla de? Azab. Mane Allar nuaiyódde azabore Ki gorí aníba de mone goríba? Dahái anílo. Hé hísabe añárar bútore zena asé né nái? Zena asé né nái? Zena am ói giyói, zena am ói giyói, góre góre zena, rasta rasta zena, mosjidor bútore zena. Mosjidor bútore zena mani, mosjidor mazé boi táikke, héçe bútore mobailor gan sa, héçe yó zena. Fottí góror mazé zena, nomás fore zenar guná goré, zamai bouwe zena goré, zamai bouwe zena goré. Hóde huzur, nekár bou tákile matilé zena keén óilo? Neká yó asé, telak ó no de. Yar fore ratiya zena goré, zamaiye goré, bouwe goré, e bicánot. Hóde huzur, zamai bou keéngorí zena óibo? Zamai bou keéngorí zena óibo? Hotá buzón né onora? Zamai bou zena, mobailor gan sári diyé, mobailor gan sári diyé. Eçé afále boddal óibo duñre. Afále boddal duñre. Afále boddale ki goré? Duñre. Zettót mazé afále boddale duñre, hétunot mazé héçe asé né nái? Onorar ikká mobailor mazé gan nái? No mato ká? Mobailor gan nái? Asé né? Earfon asé né? No mato, só misá hotá hoó. Earfon asé né? Asé. Ehón mobailor gan soler. Mobailor ki soler? Gan soler. Earfon diyé mobailot. Añí dahái tuáñrare. Zamai bou tini zon neçat. Zamai bou. Huzur, añár bondú hísabe ói na. Ibá bou, ibá zamai. Onora dehón né? Ibá bou, ibá zamai. Tini zon hombolor bútore. Tini zone zena goré. Tini zone ki goré? Ye keéngorí zena goré? Hóde huzur, zamai bou zena keén? Híba hóde imam sábe biya gorái diyé de añáráre, moloi sábe. Héçe zena goré de tini zone, nekár bouwe. Keéngorí? Saiya. Keéngorí zena goré? Ekkán diyé zamair hanot, ekkán diyé har hanot? Sónne tuáñra, ekkán bour hanot, huzur abar apne to jabar onore bou banaiye. Dehón né eçé earfon, ya saát diya. Tini zone hombolor bútore, kiyór bútore? Hombolor bútore ki goré? Ya hanor mazé earfon ekkán, ekkán. Tini zone diyóre saá, buijjó né? Huzur, earfon ekkán dóijjo né, aizar bútore né? Dóijjo né? Ya gan sári diyé, tini zone holla lare. Ubaye hoódde, iín hon tará, iín Sakib bá tará ar, ar banai. Toi hodin har gan, iín Montu folanar gan, iín ká fare na far, bidi biri, iín ká hóde iín giya afariri, hóde iín ká, hóde folanari, hóde Sitangor folana tara wa, Estafa Jangir tara ga de hoto cúndor lar, héçe Estafa de Jangir tara, folana tara, folanar feeling, dosonar feeling, héçe nat der, ul der, appa der, dórer, kiyana tak gola de, no de, dóra dóri no de, guná ne suwab? Etolla mazé mosjidor bútore betolla hotá hoiyé diya. Guná ne suwab? Buzá giyé de tuáñra ham ín goró. Hétolla no hoódde guná buli. E farar mazé ham ín asé. Guná ne suwab? Huzur guná óibo né? Huzure no hoó ká? Guná óibo né? Hé hísabe zenar guná, nekár bou. Tini zon neká, tini zone zena goré. Kiyá? Maiyafua íba ar uggúa alga morotfuare saiyé zenar guná. Morotfua íba ar uggúa alga maiyafuare saiyé zenar guná. Morotfua íte nizor bouwore kúli beggúla sai faribó jayes. Ar uggúa háf pin pinná maiyafua, belos gat diya maiyafua, híbar fec sar giya sar, guná no óibo? Guná no óibo? Hétolla añárar góror bútore zena, góror bútore iza zahara zina, hélla zodi zena ó, hélla zodi zena am ói zagói, asé né nái? Añárar góre góre zena asé né nái? Agagura zena soler, hóde aró ká baf maye eçá gottú Kuran foré bafe. Eçá gottú Kuran foré bafe. Oçá gottú maye tahajjud foré. Oçá gottú maye tahajjud foré. Héçe mazottún duwá rum asé. Bafe eçá gottú nomaz foré, maye eçá gottú Kuran forer. Mazor rumor mazé zer fuaye TikTok sala. Hombolor bútore asé né nái? No mato ká? Beggúnottú aforiba asé né nái? Asé. Morotfua zibá neitte, ecár nomaz no foré, earfon hanot di baade. Ki diya? Earfon hanot diye, earfon hanot diyore ki sa? Ya, earfon hanot di hombolor bútore. Kiyór bútore? Hombolor bútore. Yar forikká táke ar ga. Attú mikká de dilo. Yar fún hanot di, ya. Hombolor bútore neçat, hoçé? Yó hombolota, hombolottú zabaire namu diyére. Hábare. Ki gorédde? Dais gorédde hoçé? Hoçé gorédde? Héçe bout morotfuain etelam ói zagói. Etelam mani cáhwat baári zargói. Maiyafuar ín góthona ín deki uddá muddá. Hinsar, ó buzurgó sáb, ó moloi, ó toblig wala murubbi sáb, tahajjud wala sáb, zedún asó, zedún buzurgó asó, añí onoráre hoóir, hétolla hoódde fuaré yó tin cilla niza. Fuaré tui bana tilla diyar no tákis, fuaré yó de. Fuaré duan besa de, baf bana cilla de. Híte raitta óile mobailot dais goré. Eçé gottú zikir goré, eçé gottú Kuran foré, fuaye hombolor bútore sena goré. Tor ebadot Allah kobul no goríbo. Tui asami. Tui guccá no hono badi. Ítarar mazé dhaikké ga, dhaikké diba honno are, Coful Alom bái falla, híbare dóijjo. Íbare dóijjo. Híbar hosúri, ar hono hosúri nái. Há, aiccí de no, íbare anai de are. Onora oinno buzón no de, gom gom hotá hoó de entú. Hé hísabe, bái, yián buzaitam sar. Dui lombor or mazé añárar mazi, ki nam? Mazi báiyor nam ki nam? Foyaz Ahmod. Foyaz Ahmod no ne? Te nam cúndor gorí hoiyó na, leça feçar goró. Nam to hoto cúndor. Allah añár báiyoré eçé zen zimmadari diyé, sóiyi hók goróre táki, Allah mujahedor zimmadar banai, kiyamotor maçor mazé Allah sóiyi mujahedor hátar tuliyóre fura koumor Hozorot Háled bin Wolidor de lidar banai, jonnot Allah kobul gorí louk. Bolen Allahumma. Allah añár báiyoré fura sóiyi zeilla bolokor mehénnot gorér, héilla ummotor, pablikor, héilla fottí kolimawala bái boinendor, namasor, dinor, tobligor, fottí báiyaindor hóbor loi, háramottún mehénnot goríbolla, hálalor fokke dawot dibolla, nize yó daibolla, beggúnore sóiyir uore rakíbolla, báiyor Allah sóiyi adol badcá banai kobul gorí louk. Allahumma amin. Hás gorí añár bái, Foyaz Ahmod bái, héçe hosúri Coful Alom báiyor de, Foyaz Ahmod bái duizonor. Coful Alom báiye loi dua gorí, Allah zen báiyoré yó tin cilla háçai, añár bái Foyaz Ahmodoré, añár bái Coful Alomoré, Allah tará duizonor tin cilla Allah kobul goré, jihador moidan Allah kobul goré. Allahumma amin bolo. Foyaz Ahmod báiyoré onumoti aní diyé de, fulicor eçé zai. Hosúri anné gaga, híba zodi fulicor eçé zaiyóre, e ham no goittó, añí waz gorí goittó, tuáñra galali óre foiddá. Allah ki hoó, Bismillahir Rohmanir Rohim. Wala taqrabuz zina. Zenar dhake uddá no zas. Zenar dhake no zas. Kuranor ayat. Nombor 2, hadisot aiyó. Allah Rosule formadde, "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min." Rawahul Bukhari. Allah Rosule formar, Allah Rosule hoódde, zettót mazé zenar guná goré, iman no tá, iman no tá, hétturon morot óile beiman. Nauzubillah bolen. Hoódde huzur zena gale goré de, áte zena goré, sókle zena goré. Wa zinal aini an-nazar, sókor zena son. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sókor zena son, sóke zena goré, mobailor mazé gan sar, zenar guná. Mobailor mazé afa sar, zenar guná. Mobailor mazé fún gorir, zenar guná. Hane fúnir, hanor zena. Áte dórir, tal dubon keén asó, musafa goríbolla ar honíkkare no fadde. Bábire ze musafa goré, tal dubonore goré, afare goré, zenar guná, áte zena goré. Áte hái mari mari óre, nas gan saito giyé, afa saito giyé, thénge zena goijjé. Thénge, sóke saiyé de óile, sókor zena, sókor zena. Hétolla zenar guná añárar góror mazé agagura goillé gái, fottí góror mazé, cóte 95 góror mazé telfalor bútore zenar guná sole, hétolla rahámot nái. Hétolla Ruáingga dua hañdedde kobul no ódde. Kiyá? 10 zon hañder, 90 zone zena goré. Bái, misá hotá asé né nái? Ó maa boinain, ze maiyafua nomaz foré, ze maiyafua tahajjud foré, ze maiyafua zikir goré, ze maiyafua bála maiyafua, zamai ebadot goré, hé maiyafuaye zamai hamot giyói, sóorit giyói, mobailor mazé TikTokor video, YouTubeor gan sar, nomaz foré, Gan ó sa, zenar guná gorí. Nomaz kobul óibo né? Hé? Hétolla Allar Rosule ki hoiyé? Ze zagar mazé zena am ói zagói, إذا ظهر الزنا والربا في قضية قد أحلوا بأنفسهم عذاب الله، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule formadde, ze zagar mazé zenare ain mone no goríbo, góre góre, fottí áte áte, fottí górot elakat zena agagura ói zaiboi, tuáñra ofekká goró gozofor. Tuáñra ki goijjó de? Mutamuti gozobore hálal gorí dhaháli aiccó diya. Gozobore dhakon mani zenare am goron. Tuáñra gozobore bokkon. Allah añáráre basibar toufik dan gorouk. Allar Rosule duniyattú zaibar age ekkán hotá hoiyé. صنفان من أهل النار. Dui kisímma manúic jahannam basi. Ki hoiyé re? Dui kisímma manúic jahannam ola, hámaká jahannamot zaibo. Hér bútore ek kisím ehón no hoiyúm. Hér bútore ek kisím ehón no hoiyúm. Dui kisímma manúic ki zaibo? Jahannamot zaibo. Hér bútore ek kisím hoilé lamba ói zaiboi. Ar ek kisím óilde, ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات. Hér bútore ar ek kisím maiyafua. Ek lombor no hoi, dui lombor gán hoi de. Dui lombor or mazé, ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات كأسنمة البخت المائلات. رؤوسهن كأسنمة البخت المائلات لا يدخلون الجنة ولا يجدن ريحها. Allar Rosule formadde, ó amar adoror ummot, dui kisím manúic jahannami óibo, صنفان من أهل النار, jahannam basi, hámaká jahannamot dibo. Hone hoódde? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rosule hér bútore ek lombor or mazé óilde, ونساء, ó maiyafua, كاسيات عاريات, hoor fini lenda táke, hoor fini lenda táke de maiyafua, híbare jahannamot dibo. Híbare ki dibo? Hoor fini lenda tákile ki dibo? Jahannamot dibo. Hoor fini lenda tákile jahannamot dibo. Hoódde huzur, hoor fini keéngorí lenda táibo? No buzílam. Hoor fini keéngorí lenda táibo? Hozorote Toki Usmani damot borkatuhum, Hakimul Ummot, Cekul Islam, zibá fura duniyar elómor power house, fura duniyar Pakistanor Toki Usmani sáb, damot borkatuhum, fura duniyar muftir mufti, híbaye e hádis ibár tinnán bekká goijjé. Hoor fini lenda hoóde tin kisímma maiyafuaindóre. Hoor fine, híyar fore tuáñra íbare hoor finné no hoiyó. Ó maiyafuare hoor fini baade lenda hoó, íba hoor finné no hoiyó. Honnúa? ونساء كاسيات عاريات. Ó maiyafua, كاسيات عاريات, hoor fini lenda. Ek lombor, ze maiyafuaye eén hoor gaádde, ze hoorottún baattún gaa dahá za, fatol hoor. Ki hoor? Eén fatol hoor gaádde de, baattún ki dahá za? رؤوسهن كأسنمة البخت المائلات. Hotá yián hoiyé de, matár zura uggúa de usol gorí, rumal de, ful dahá za, goddana dahá za, matár hoor ekkán diyé rumal, goddana dahá za, héen fatol. Ottú hoor gaa diyé, eén fatol hoor, rang dahá zar, fet dahá zar, dahá za. Maiyafua ibare tuáñra hoor finde no hoiyó, Allar poigambor ador Rosul sallallahu alaihi wasallam, Rosule formadde, maiyafua iba kasiyatun ariyat, maiyafua iba lenda, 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 hoor finde no hoiyó. Nombor dui, hoor fini lenda maiyafua uba, wa nisaun kasiyatun ariyat. Dui nombor mazé maiyafua uba, zibaye eén hoor gaadde, ze hoor ek dhak gurile arek dhak uidda. Dui nomborot ki? Fúno, ó maa boinain, inore Rosule lenda hoiya, lenda maiyafua, tuáñra ikká no saiyó, hoor gaadde ói, zenar gún óibo ikká saile, híba lenda. Dui nomborot, eén hoor gaadde, ek dhak gurile arek dhak dahá za. Yián mani, eén hoor gaadde, eddura, át bari, Duwa dahá zar. Ki dahá za? Enleya. Gonzi bole marketot no fa de hoda. Ar hoor hodún sila de, eddur gori silaiya. Ikká no soka badi. Kual duga bole ma. Duwa engori bodi uthiya. Atar bayala aró raga odde óile. Ene no gori buite. Te hone ella gori hodiri. Engori zodi duwa dahá za, mastor, moloi sab, mastor sab. In fissa uddo diya rai faribo na. Ar hodún, yakkan ne, yan giyói tok. Ebbe dahá di dai, tuáñrare. Hoor gaat de de bole, hoor silai bolla, hoor bole no kula de. Ki no kula de? Iya, iya. Gaat diye de hondilla, eddura. Gola ettora. Asé né nai, sasa? Maiyafuain de hoor gaat diye de gola hottor. Ettor. Sina eddok dahá zar. Dudor got dahá zar. Córiyot no dahá. Sina dahá zar. Hélla hoor gaat de. Hélla hoor gaat de. Ontu burhá finne de. Théngottú dahá zar. Burhár át, burhá gaat diye de, eddur át, burhár át eddur. Moloi sábore dud dile to alhamdulillah óito. Eddur át, eçé mehedi diye de dahá zar. Mehedi diye de dahá zar. Góri diye de baba ar kultu. Góri diye de héndilla, héndilla. Cuye rongor góri uggúa diye córno rongor. Góri dahá zaban. Góri dahá diye burhár át eddur, burhár át eddur. Eddur, góri dahá zar, anthi dahá zar. Allar Rosule formaidde, "ونساء كاسيات عاريات." Maiyafua ibá lenda, lenda, lenda. Ibár uzu no saiyo, saile zena óibo. Nauzubillah bolen. Nombor 3. Tin kisimor maiyafuare lenda hoiye hoor finileo. Ar ek kisimor maiyafua hoor gaat di badiyo lenda. Hoor gaat di badiyo. ونساء, ó maiyafua, كاسيات عاريات. Hoor fini lenda. Híbar uzu no saiyo, híba hoor gaat diye no hoiyo, híba lenda uidda funa. Honnúa, zibaye en hoor gaat diye, ze hoorottún honnát ki asé dahá za. Ze hoor gaat dile honnát ki asé dahá za, ót gorí fare. Thait gonzi, ki gonzi? Ibá lofélai, noóile dór no óibo. Thak. Iya, ar sina fuli uiththé né? Dahá zar né? Ikká thait foijjó mottor ki dahá zar? Sina fuli uthi giyói. Ottá iniya, ar sina honnát dahá zar né? Ek. Burhá sila de, ar sila de, endilla. Dhar thait. Entu duwar baiyala, dhar thait. Buijjón, asé né nai? Fen fine de sus. Honnát ki asé? Bái fua foribo né? Juanor betto óiye zer fua. Juane berotto óiye. Maiyafua ibáre sus fen fina. Buzá giyé de maiyar lombor biyadob. Dui lombor maiyafua. Asól maiya ma. Hé ma zer fua honodin dindar no óibo. Kiyá? Maiyafua ibáre Allar Rosule hoódde, óiye de ennalóti sunnotor torika cíka. Ki cíka? Sunnotor torika cíka. من ولد له ولد فليحسن اسمه وأدبه، فإذا بلغ فليزوجه، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule formaidde, bacca ói dile bála senam rak, dui lombor adob cíkka de. Ki cíkka de? Adobor bútore ki asé? Sunnotor dheres. Ki cíka? Sunnotor dheres. Ze maye sus fen cíka. Ki cíka? Ki cíka? Sus fen cíka. Asé né nai baziyo? Sus fen no cíka? E sus fen, juanor berto óiye, juan óiye, thait fen, thait genzi. Maye yó gaat de, zerfua yó gaat de. Maye yó zenar guna gore, zerfuare yó zena gorabar. Nauzubillah bolen. E, ze maiyafuaye en gonzi gaat de, en burhá gaat de, ze burháttun fet honnát, sina honnát, mangula honnát, rang honnát, duwa honnát, baáttu dahá za, en gonzi, ze gonzir sina honnát, fet honnát, duwa honnát, dahá za, hélla hoor, hélla fen, hélla hoor gaat diye dóile, híbare tuáñra hoor gaat diye no hoiyó, ikká no saiyó. ونساء كاسيات عاريات. Maiyafua ibá hoor finne de no. Maiyafua ibá lenda, lenda, lenda. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé de. Ho kisim maiyafua? Tin kisim maiyafua hoor finne lenda. Ek lombor, en hoor gaat de zin fatol, fiziri fatol, baáttu gaat dahá za. Dui lombor, eddók dahá za, eddók gujja, hára hoór, entu sina dahá za, gola dhoór, dhuwa dahá za. Tin lombor, thaith hoór, honnát ki asé ót dóri fare, sibi dór de ella hoór. Maiyafua íbaré tuáñra hoór gaat diyére hoiyó, híba lenda maiyafua, híbar íkka sailé zenar gún óibo. Tui zenakar óibi, íkka no sabi. Híba lenda. Híba lenda, híba zenakar maiyafua. Hóde kiyá, uáne hóde, mumilatun mailat, híba óilde ar zonoré dawot doiya, nize yó soiya. Híba nize yó ar zonoré zenar dawot doiya. Bái, ikká so, nize yó ar zonoré mumilatun mailat, ar zonoré zenar dawot doiya, nize yó doiya, ar zonoré ki goróiya? Horin gaat don mani morotfuaré ki hoiyé dé? Dawot de diya, icára gorá no foribó, fún gorá no foribó. Yían mani aruzu sa, tottú gom laganne sa, híbar hóde bodmac maiyafua. Zenakar maiyafua, híbar zoriya imam sábottú dó gún óibo. Imam sábor uddá basito no de. Buzurgor uddá ki no de? Tobligor murubbi óileyo basi faribó. Hélla maiyafua dekíle nozor no zaibo? No mato ká? Hosúri hár. Ó maa boinain, tuáñrar zoriya rasta morotfuaindór, market morotfuaindór, bazar morotfuaindór. Aijja bazarot zailé maiyafua 180 zon. 80 zon maiyafua. 180 zon marketot, 180 zon rastat, 180 zon ofisot, eçé morotfuain háribar. Zadde za, en hoor fini za. Nekab diye de bóle, galor sáinnar mazé rong hodún diye. Eçé sokor mazé kajol diye, eçé nekab fán diye, kajol dahá zar, sáinna dahá zar. Kiyólla giya? Híyan mani añár sáinna ador lanne, tui burhá gaat di zenakar maiyafua. Tui yó lenda, tui yó lenda. Kasiyatun ariyat, mumilatun mailat. Tui yó zenar dawot doiya, tui yó nize mail óiya, ar zonoré yó, tui yó zoiya, tui dhak óiya. Híyan mani nize yó zoiya, ar zonoré yó dawot doiya. Ruusuhunna ka asnimatil buktil mailat. Enor hodún matár mazé jura dibo, enor hodún, en hodún hoor finibo, zin finile ki lage? Asé né nai? Hé? Matá ottú jura di, ottú keça di, matá uore dhoóñr gorí, giyaré fulai, hélla gorí. Córiyotor mazé jaiz nai, ocúd hábai. Eçé hodún ranga óde hodún ocúd niyólle, ki niyólle? Ranga óde, híinoré zodi, diyoré zodi ranga banaiyóre, hoorot duwat dóile, tui dúa habas, batfar. Híkiya, hoorot zaiba, zaiba, rong íba zaibói. E uite hoibó de, toré de bíça añára cúndor dekíla, ella gói goi, hoijja óile hóde betal. Gas gólani tui ene cíkali, zer fuar zindigi tui ene borbad dili, hín maye cíka diya. Asé né nai? Ami ar no cíkaiba, zeddúr asé eddúr. Dua gor, forodar bútore rak, din cíka, talim de, foroda cíka, sunnotor amol cíka, tahajjud cíka, Kuran cíka, Allah tor zoriya hál óileyo nekkar zamai dibo. Subhanallah bolen. Ranga goríyore dholai, fular ocúd hábaiyore dili, bol ói gil goi, rong ói gil goi, 6 mac baade uitattú ar ador nola. Hóde aññí no rakíyum, hóde italla bisar de, háramot di no faribi bisar. Tó Malaysia giyói, za, aá gorí boi tákiya. Hámi ar no goríba, hámi ar hárikkán ar no zai, yián buzáilam. Toi maiyafua íba keén óibo? Zibá maiyafua lenda, لا يدخلون الجنة ولا يجدون ريحها. Allar Rosule formaidde, maiyafua íba tók de jonnotot zaibo, jonnotot no zaibo, no zaibo. لا يدخلون الجنة, jonnotot zai no faribo, no faribo, no faribo. ولا يجدون ريحها, jonnotor kúcbu uddá no faibo. Nauzubillah bole. Agor dine Rosul hoiyé de, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé. Hé hísabe, ó maa boinain, fuain zodi dindar banaito só, fuain, zer fua dindar banaito só, fua nekkar banaito só, maa thík ó. Maattú elómo no laibo, rongó no laibo, sega no laibo, hamfulo no laibo, hánayo no laibo, dami hoóro no laibo, góro no laibo, zamaiyo cúndor, uá no foribo, dindar, forodawala, Allaré dhoora, hé maar feçottún Allawala zerfua, dindar zamai, hé ziba ziba feçottú sair gozor boiye, sair uá hala, zamai dibo de nekkar. Subhanallah bolo. Maa hala, zerfua hala óiye diri. Allah hoódde, maa hala óileyo híbar kolob bála, Allaré dhoora, ham ín nai de óile, tor zerfua zamai aññí kenárattú foóñsaiyum. Subhanallah bolo. Allah wala zamai foóñsaibo. Kintu ham ín no goríba. Toi zer fua zodi hóraf, ma hóraf óile, maiyafuain hóraf óile, zatte hóraf. Zenakar, Hozorot Musa alaihissalamor gótona buzó to, maiyafua zodi bála, ó ma boináin, ar mesal diya no foribó, háfez, eçé haddá gottú boi táke de alem, aró zedún alem asé, añár ma, háfezor ma, imam sábor ma, muhaddes sábor ma, fir sábor ma, Tombazaror boro fir sábor ma, Ali Yusuf murubbir ma, héndilla, Monnamar Moulana Soidul Amin sábor ma, rahamatullah alai. Moulana Abdus Sowan sábor ma, rahamatullah alai. Moulana Cobbir sábor ma, damat borkatum. Zedún boro boro alem, fir sáb, buzurgo, Moulana Abdus Cukkur sáb, Moulana Taher sáb, rahamatullah alai. Zedún buzurgo giyói, zedún mosjidor imam sáb, zedún muhaddes, zedún kitab forar, hefzanot, ín baáre de, ó ma boináin, ín ó tuáñrar dol feçottún. Zedún háfez alem buzurgo baáre hattú. Ó ma boináin, ín ó de hínor fet, añár mar fet, imam sábor mar fet, Moulana muhaddes sáb, Moulana Jubair sábor mar fet, Tombazaror boro fir sáb, Moulana Muhammad sáb, Abdus Sowan sáb, Bingiridir fir sáb, boro boro buzurgo, ínor mar fet loi, tuáñrar fet loi, honó forók nai, ek dhoilla, sine ek dhoilla, dud hábaiye de ek dhoilla, hána ek dhoilla, zindigi ek dhoilla, toi forók keno? Añárar fuain beadob keno? Fet betal, aññí betal. Ma betal óile zindigi betal. Ma thík óile aijjó óite añár boyanor ducce, ó kolimawala ma boináin, añár hotár mazé guccá óile tuáñrar théngot dóri maf sai, zodi háfezor, alemor, dindar Allahwala, dhaktor, mastor, toboligwalar, dindar fuaindor ma bointo zodi sódde óile, touba gorí óre hoor falta felo, burha falta felo, TikTok, YouTubeor gan delete gorí do. Aijjó óite górot taalim salu goró, tahajjud fori hañdó, touba goró, fañs wokto nomás foró, zamai halaiya, leçaiya, cóinnoikka, mettilla, bal, híba añár zamai. Zaró fua bóggoi. Zamai cóinnoikka halaiya óggoi, leçaiya óggoi. Zamai zeilla biyadob ók na keno, gazakur motkur ók. Zamai híba fóinnir fua ók, híba añár zamai. Zodi mani faros, tolla jonnot. Subhanallah bolo. Yián hoóde, hoóde hádis no hoó, أي امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosulor bibi Hozrot Umme Salama rodiyallahu anha bornona goijjé hádis ibá. Hé hísabe, ó ma boináin, zar zamai razi, talla bóle Allah jonnot. Subhanallah bolen. Hé hísabe Allah añárar ma boináindor, báiyaindor yó zebábe ma boináindor sola foré, bou sola foré, hébábe solaibolla, hók adai goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Añárar ma boináin beggúnore sóiyi aijjó óite touba gorí firiyoré, añárar zibonoré faldhai Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam torika dóri Hozrote Fatema rodiyallahu anhar zindigiré tuwai amol goríyoré beggúnoré dindar fuaindor ma boniyoré Arkanor zominot zai jonnotor hókdar óibolla Allah toufik douk. Allahumma amin, Allahumma amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beggúne